Мӕскуыйы райдыдта ӕппӕт адӕмон конкурс «Весна» акапелла. Архайы дзы ансамбль «Уацамонгӕ», хъахъхъӕндзӕн Цӕгат Ирыстоны кад. Ерыс дзы кӕнынц 184 коллективы 16 бӕстӕйӕ – Великобританийӕ, Америкӕйӕ, Германийӕ, Индийӕ ӕмӕ Кореяйӕ. Ӕркасты архайджыты курдиатӕн аргъ кӕндзысты зарӕггӕнӕг Валерия, Иосиф Пригожин, Виктор Дробыш, Стас Пьеха ӕмӕ Мишель Вайер Америкӕйӕ. Ирон ансамбль ныридӕгӕн азарыд метро Баррикадныйы, парк Зарядье, Карл Марксы цыртдзӕвӕны цур, Новолушинский скверы ӕмӕ Камергерскийы фӕрсуынджы. Хуыздӕр коллектив сбӕрӕг кӕндзысты хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Ӕхсӕзӕм маймӕ алкӕй бон дӕр у фестивалы сайтмӕ Московская весна акапелламӕ бацӕуын ӕмӕ дзы уарзон коллективыл схъӕлӕс кӕнын. Уацамонгӕ у нӕуӕдзӕм номырыл фыст. Куы рамбулой, уӕд сын ратдзысты гран-при 6 милуан сомы.